viens lire un peu là. Viens me lire un peu là. Viens. Fais sortir ton livre et ton cahier. On est en train de filmer Mémé Marie, en train de mettre ses chaussettes. Tu dors avec elle? Oui. Mais elle ronfle ou elle ronfle pas? Elle ronfle. C'est pas vrai. Tu dors toi. Alors, on va savoir si je ronfle. Hein? J'entends des petits bruits. J'entends des petits bruits comme ça la nuit. Je vais voir comment elle ronfle. Menteur.